Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue aussi sur Piment TV, bienvenue dans l'émission L'artiste de la semaine. Oui, l'artiste de cette semaine qui reçoit une personne. Et cette personne est une perle. Oui, mesdames et messieurs, telle une perle perdue dans les eaux bleuâtres et profondes de Tahiti. Elle nous vient directement de Saint-Louis, dans les eaux bleuâtres et salées de Saint-Louis. Mesdames et messieurs, on a le plaisir d'avoir avec nous Coralie Pearl. Bonjour. Bonjour. Koman i lé ? Lé la, Coralie Pearl, sa koz an anglé, moin la. La perle Coralie. Eh, perle la, sé ou la rajout sa oubien ou apèl Pearl ? Ben non, ben en fait, sé moin la rajouté. Ah bon ? É la, in pé, su koté ma fami, la èd amoin in pé osi pou shèrsh se non-la, lé pèrsone ke... Ousa linspirasion parti rodé dan lé perl de Tahiti laba, lorsk ou la bros out tablo, ta la, la ? Non ? Non, ben, en fait, le nom Coralie, ben, il veut dire un peu corail de la mer et perle, voilà. Ah, une perle perdue dans un champ de corail. Koray i komans ni blan isi La Rényon, hein, parske banna i poli tro, voilà. É Coralie, ou vien de Saint-Louis. Oui, hein, à Saint-Louis. Ou lé shantèz dopi pa tro lontan ? Ben, en fait, avant, mi té dan in lékol de mizik pandan 7 an. Mi té pratik le piano, in ti pé de batri, gitar. É ben, apré, par la suit, ben, ma été intérésé par la shanson é tout, voilà. É apré, ben, ma parti vèr la mizik. Dakor. Si ou lé artis de sèt semèn, sé parske ou la sorti in klip i apèl Papa. Oui. Hein ? Bon, nou la rogard le klip, hein, é sé in vré mésaz d'amour de papa, sa, non ? Ah oui, lé dédié à mon papa, surtout à tous les papas du monde aussi, hein. Ben, koméla, la, tout marmay, tout demoun i shant pou zot momon, ben, moin, ma voulu shanté pou mon papa. Hein, lé koni sa, lé fiy lé trè prosh de zot papa. Lé garson plis dé momon, non, sé pa sa ? Pa forséman. Mé voilà, sé mon papa. É sé ki la ékri le morso, ou mèm ? Oui. Lé tèks ? En fait, na mon papa in ti pé, Lénaïs é moin. Dakor, Lénaïs shantèz. Oui, Lénaïs shantèz. Oui, Lénaïs shantèz, hein, ke nou la u la dèrnièr foi dan lémision osi, l'artiste de la semaine, hein. É pou la mizik, koman ou la fé ? Parske ou, a la limit, ou pouré fé tout par ou mèm, ou parske ou la di, ou la fé du piano, ou la fé de la batri, ou la fé de la gitar. Ou lé, non pa in woman self, hein, sé konmsa i di, hein. Ou pé fé tout ou mèm, ou la mizik ? Ben, en fait, ou pouré ? Mi pouré. Ouais. Mé sé pa sak mi èm fé, an fèt, mi èm shanté. Ouais, ouais. Voilà. É donk, apré, ben, Lénaïs é Dani la amenn amoin vèr Sanjiva, sé DJ Sanjiva. É donk, voilà, li la komans donn amoin le ritm pou, voilà, la shanson. Mé la mélodi, tout sa, sé ou lavé trouvé avan é tout sa, ou lavé déza kréé la mélodi. Oui, voilà. Hein ? Dakor, parske ou lé mizisièn osi, donk. Yes. Konbien d'ané de piano ? 7 an. 7 an de piano ? Ouais, 7 an de piano. Hein, au conservatoire de... Non, sé Clé de Sol, lékol de mizik Clé de Sol a Rivière. Dakor, alor, ok, alor. É linportan pou kèlkin de komansé par le piano konmsa avan de shanté ? I instal lé baz dabor. Oui, ben voilà, i instal lé baz, i donn déza in apèrsu dan la mizik, lé ritm, voilà. Ouais, hein. Ou fé in pé de gitar osi ? Oui, in pé de gitar osi. Hein, é tout bann ti fiy ke mi koné la, eh, mi di ti fiy parske nou la an kréol isi, i di ti fiy mèm isi, hein. É i di konmsa, kan zot i fé piano, la, hein, zot i vé pa fé gitar parske gitar i abim zot zong, pou gingn pi mèt vèrni dési. Ah non, amoin. Ah, pa grav. Ah, moin, pa grav. Ah, bon, dakor, alor, hein, parske la semèn dèrnièr, nou lavé kèlkin i zoué lakordéon, in vié madam, hein, la di, li éséy zoué gitar, mé gitar i fatig tro son zong, apré kan i mèt vèrni dési, pi bon ditou. Ah non, zamé. Dakor, konm la bas, i donn zanpoul, donn machin. Ou lé in ti pé basis osi ? Non, bas, non. Non, batri, par kont. Batri, oui. Koman sa se fé ke in jenn fiy konm ou i fé du piano é atéri a la batri ? Sé dé monn, zénéralman. Ben, la fami, hein, la fami, na inn i pratik batri, na inn i pratik gitar, bon, voilà, ben, le son i vien apré, le ritm. Ouais, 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 ouais. É shé ou, na touzour in piano, in gitar, in batri osi. Oui. Ouais, ouais, ouais. Alor donk, si nou revien a se morso, se klip ke ou la fé dèrnièrman, Papa, in, ke lé sorti la, Sanjiva ki la fé la mizik, in, é ansuit, le klip, in, li mèm la été fé par Dom. Dom. Dominique Volia. Dominique Volia. Dominique Volia, Sunshine 974, konm i apèl. Big up. Big up. Alor, i paré ke Dominique, sé in marmay, lé in pé dir, sa, in ? Bin, an fèt, konm mi èm bien sa fason travay, sa fason lé dir, parske li pous aou, li di aou, alé, larg pa, ou na kapasité, voilà. Ah bon ? Sé sa ke mi èm shé Dominique. Dakor, alor, in. É o nivo prodiksion, sé ki ki produi aou in ti pé ? Sétadir ke kisa i mèt in ti pé devan, parske ou na dé prodiktèr konm Dany, in, le mari de Lénaïs, ki lé prodiktèr, Dominique Volia osi, ki lé osi prodiktèr, in, donk, ki èd in pé lé zartis a trouv dé sèn, a alé plas azot dan dé zandroi. Alor, pou linstan, ou lé ankor a stad cocooning, sétadir la kaz, in. É pa d'album ankor, in. Non, pa d'album ankor. Mé dé morso. Ke in morso pou linstan, é na ankor in ot i ariv. In, é ou la komans out karyèr mizikal avèk in morso, prèsk in omaz out papa. Lé gayar, non ? Bin. Zénéralman, tout bann tifi i komans in morso avèk in gayar zistoir d'amour ou in shagrin, défoi, in. Bin, kan ou na in papa, i fé tout pou ou, malgré... In, di ali, gard dan kaméra la pou di ali. Malgré ou na in papa, i fé tout, non, mé koman dir, ou na in papa, malgré ou sé pa in bon marmay, bin, li lé touzour la pou ou, an fin de kont. Li pardonn aou, voilà. Ah bon ? Dakor. Donk, ou la ékri in morso pou li. In ? Voilà. Moin, sak mi propoz aou, sé ke nou demann ali la de kal le morso, in, le morso Papa, in. Lé bon. É nou rogard sa in ti kou. Apré, nou rovien, in, é apré, nou rokoz in ti pé dési. Lé bon. Lé bon ? Ok. Alé, gro big up azot. Zordi mi désid dir aou ke ou lé in trè bon égzanp. Kan mi imazine aou, sèt nou la fine viv ansanm. Mon kèr lé tro mi avou, kar pou moin ou lé touzour la. Non, zamé ma arèt sa. Papa, mi shant Eh ben voilà, nous revoilà après ce morceau Papa, hein. Out papa i tourn dan le clip la, non ? Oui, sé mon papa. Ah, ben oui, mé poukoué mi domann aou, lé tèlman évidan, hein ? Mé oui, pétèt demoun i koné pa, on ne sait jamais, hein ? Oui, voilà. On ne sait jamais. Donk, apré se morso Papa la, mi pans ke ou, kom ou na in pé la mizik dan lam, sa parèt aou sa, dot morso ankor, non ? Oui. Ah ouais ? É sur kèl sujé ? Sa pa pas de papa a maman ? Non, ben, an fin de kont, mi voudré bien fèr in shanson sur la vi de tou lé jour, lé difikilté, oui, la doulèr, voilà. Hein. É apré, a léshèl shanson d'amour osi. Oui, parske i fo in ti pé. Normal. Voilà. Pi demoun i èm sa, shanson d'amour, la. Oui. Ah oui. Ouais, hein. É pi apré, si in zour i fé in album, vann, hein, soi pa morso d'amour dedan la, ki sash dé. Mi di, ah, ouais, koman i fé ? Donk, aktièlman, ou na ankor kèlk morso konmsa, ou ékri antretan, lé, kom on diré, dan lé tiroir é tousa. Oui, voilà. É donk, la, ou atann in ti pé pou resort ali, hein. É koman ou fé pou fé de la mizik an mèm tan, lékol, lé zétid é sa ? I ariv ? Ben, i ariv, hein, i gingn. I gingn. Le week-end, ben, i pé èt, voilà. Fo pa lès aou tan pou fé de mizik. Tan pou fé la mizik, i fo ou gingn manié lé dé. Ouais. Voilà. Hein, hein. Le morso Papa, voilà, hein, talèr, di amoin konmsa, si ou fredonn amoin in ti morso konmsa, anfin, pa moin, bann la, de gard dan kaméra la, pou fredonn azot in ti morso konmsa, i komans koman, oubien in kouplé ou in refrin ? Oui. Hein ? In ti kouplé. Ti kouplé, alor, hein ? Zordi, mi désid dir aou ke ou lé in trè bon égzanp. Kan mi imazine aou, sak nou la fine viv ansanm. Mon kèr lé gro, mi avou, kar pou moin ou lé touzour la, non, zamé va arèt sa. Ah, dakor. Ouais. Alor, é sa, sé le kouplé. Sa, sé le kouplé. É le refrin apré, koman i di ? Le refrin, mi shant osi. Ouais, mé bon. Ah. Papa, mi shant pou remèrsi aou. Pou sak ou fé pou moin, lamour ou donn amoin. Papa, mi shant pou remèrsi aou. Pou sak ou fé pou moin, lamour ou donn amoin. Ah, dakor. An tou ka, ou doi avoir in papa lé kontan, lé éré, laba, lot koté. Anfin, pa rienk la mèm, hein, dopi lontan, hein. Oui. Hein, voilà. An tou ka, mèrsi bokou. Donk, fo éspéré ke bientô, pétèt, avèk le tan, ou va sort in album, ou anfin, in trik konmsa. Si, ben, normalman, sé in projé. In projé, hein. Mi éspèr ke mon rèv réalizra. Dakor, alor. É aktièlman, out klip, i pé retrouvé, bien antandi, sur Kanal Austral, sur Piment TV, mé i pé retrouvé osi sur Internet, par égzanp. Oui, bien sûr, sur YouTube. Sur YouTube. Koman i fé ? I tap Coralie Pearl ? Ben, i tap Coralie avèk in K, ouais, é Pearl, PEARL, é Papa, voilà. Dakor, alor, OK, alor, trè bien. É ou la pans mèt out mizik solman konmsa sur YouTube oubien osi sur dé sit de téléchargement légal ? Pou linstan, pa ankor. Pa ankor. Non. Dakor, alor. É ben, si par égzanp, ou anvi dir in ti remèrsiman a kèlkin konmsa, lé posib ? Oui, bien sûr. Ben, déza, mi remèrsi mon papa, maman, la fami, la touzour suiv amoin. É pi voilà, in gran big up azot. Mèrsi tout le moun, sak i suiv amoin. I fé vréman plézir, voilà. Dakor, alor, hein, ou na in pakèt de moun lot koté laba, hein, la di konmsa ke si, an fin de kont, ou na in manager, hein, oui, sé Compass Management, avèk in niméro de téléfone. 06 93 30 39 00. Dakor, OK. Pa bezoin rotir parske Richard la ékri la. La ékri la, é la, la ékri, défil la. OK, Coralie, mèrsi bokou. Alor, an tou ka, ben, de rien, i fé plézir. Hein, nou lété kontan d'avoir aou zordi dan l'artiste de la semaine. Première émission TV ? Oui, non, an fèt, la dernièr foi ke ma vni isi, sété Chant pou nou. Ah, voilà. Dakor, alor, OK. Mé mon klip lavé pa ankor sorti. Ah, ah, dakor. Alor, ben, fo éspéré ke la proshèn foi k'ou viendra, sé kan out proshin klip va sortir. Oui. Hein ? Ki sé ? É pa pou lontan. Non. Alé, bon, alor, OK. Nou retrouv ? Nou retrouv, alor. Alé, bon, la, nou osi, nou retrouv la semaine prochaine dans une nouvelle émission de l'artiste de la semaine. Allez, à bientôt. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.